Ilinniagaqarnissamut qinnuteqarnissamut tassa killiititaasoq qanilliartorpoq. Atuagaqarnikkut assassornikkullu ilinniagaqarnissamut periarfissat pillugit qulequteqassaagut. Aqaguagu arfininngorpat tassa Unnuk Kulturisiorfik sumiiffinni assigiinngitsuni pisussanngorpoq, ataqatigiissaarisumiillu maanna aamma oqaloqateqassalluta. Nukersorluni timersuutit ukiuni kingullerni tassa takussaaleriartorput nunatta avataani aamma angusarissaarfiusarlutik. Taamatut ingerlasut ilagaat talerminneq arm wrestling. Talerminnermi Danmarkimi pissartanngorniunnerit unammeqataajartortussat aamma oqaloqatigiumaarpagut. Illit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani aallakaatitsigimmi isersimaqatigisagut tassaapput tassa Unnuk Kulturisiorfimmi ataqatigiissaasoq Elisa Petersen, kiisalu Kangillinnguit Atuarfianni angajullerni aqqutissiuussoq Sofia Frederiksen, kiisalu ilinniartitaanermut aqutsisooqarfimminngaanniit Dorthe Bistrup, tikilluaritsi. Qujan, qujan. Siullermik Sofia, ilinniagaqarnissamut qinnuteqalernermi suummitaavaakua eqqumaffissaasut? Siullertut eqqumaffigisariaqarpoq qaqugu qinnuteqarfissat killigitinneqarnersut. Marsip aallaqqaataani qinnuteqarfissat killigitinneqarsinnaavoq. Imaluunniit apriilip aallaqqaataani apeqqutaalluni sumut qinnuteqarniarneq tassani aalajangiisuussaarpoq. Taava aamma aappaattut soorlu qinnuteqarniaraanni sullissivik.gl-ikkut iserluni MitID atorlugu imaluunniit NemID atorlugu qinnuteqarneq ingerlanneqartarpoq. Taava aamma ilisimasariaqakkat ilagivaat soorlu meeqqat atuarfianni qinnuteqarniaraanni meeqqat atuarfianeersuugaanni karakterit taakkua kingulliit atorneqartarput. Taavalu aamma efterskolissagaanni soorlu 18-iinerlugit ukioqarnissaa aamma piumasaqaataasinnaalluni. Taava aamma piumasaqaateqarsinnaavoq ilinniagassami soorlu oqaatsit pikkoriffigineqassasut immaqa tuluttut qallunaatut kalaallisulluunniit piumasaqaataasinnaapput. Immaqaluunniit aamma piumasaqaataasinnaavoq aalajangersimasumik karaktereqarnissaq fagini aalajangersimasoq soorlu matematikkimi. D-usinnaavoq piumasaqaataasoq. Imaluunniit piumasaqaataasinnaavoq ilinnialissagaanni illoqarfimmut allamut nuuttariaqarnissaq. Taavalu ilaquttaq qimallugit. Eqqumaffissarpaalussuupput. Suu. Taava tassa eqqaatsiarpoq aamma efterskole taanna toqqarneqartartoq. Qanoq siusitsigisukkut qinnuteqarnissaq illit innersuussinnaaviuk? Ukioq ataaseq sioqqullugu innersuukkusunnarpoq imaluunniit ukiut marluk. Apeqqutaagami aamma soorlu efterskole suna qinnutigerusunnerlugu. Efterskolerfissat ilaat piumaneqartorujussuit aalajangersimasut taakkua siusinaarfiginngikkaanni ilaatigut ukiumik ataatsimik marlunnilluunniit utaqqisoqartariaqartarsinnaasarami. Tassa siusissukkut pisariaqarsinnaasarpoq. Taava tassa ilinniagaq namminermut tulluartuunersoq qanormita qulakkeerniarneqarsinnaava? Tassani atuartut ataasiakkaarlugit oqaloqatigisarpagut. Tassani tusarniaaffigisarpagut suut piginnaasaqarfiginerai, suut soqutiginerai, suullu nuannerunartinnerai. Taava tassani atuartut ilaasa ilinniagassartik toqqarsinnaasarpaat soorlu pinngortitamiinnissartik pingaartissimagunikku. Taava tassani ujartuilertarput sunngorsinnaavunga silami pinngortitamiillunga suliffigisinnaasannik. Taava tassani ujartuilertarput assigiinngitsunik. Taava aamma imaassinnaavoq atuartoq aamma timersortartuusoq. Taavalu immaqa timersornerup tungaatigut aallussinerunissaminik aallartittoq. Assersuutigiinnarlugu. Naa, periarfissarpaalussuupput. Taava tassa periarfissat tikeqqitsinnagit maanna aamma sineriammiit takusaqalaassaagut. Tassa ilinnialernermi qinnuteqarfissaq ilinniakkanik assigiinngitsunik killeqartarpoq. Taava Uummannami Majoriaq paasisassarsiorfigalugu alakkarparput. Ilinnialerniarluni qinnuteqarfissaq killeqartarpoq. Majoriaq alakkalaarparput paasiniaaffigalugulu ilinnialerniarluni qinnuteqarfissaq qaqugumut killeqartinneqartarnersoq. Aammalu ilinniarusutat suut qinnutigineqarsinnaanersut paasiniaaffigaarput. Qinnuteqarfissarmita qaqugumut killeqarpa? Assigiittanngillat, ilinniarfeqarfiit sinerissamiittut tamaasa suleqatigisarpagut, soorlu GUX, ilinniarfissuaq, allaffimmiutut, pisiniarfimmiutut, taavalu inunnut isumaginnittunngorniartunut, iggavimmi ikiortinngorniartunut allarpassuillu taakkununnga qinnuteqarfiusut assigiittanngillat. Ilai marsip aallaqqaataanut killeqartarput, ilai sitsip aallaqqaataanut, soorlu ukiut tamaat qinnuteqarfigineqarsinnaasartunut tunngasut taakkua brancheqarfiit apeqqutaallutik sorlerniinnersut killingititai assigiinngillat. Aamma Majoriamut karakterinik qaffassaaniartunut. Ilinnialerniarlutik qinnuteqarniartunut ukiut killeqarnerlutik. Apeqqutaasarput brancheqarfik sorleq qanoq piumasaqaateqarnersoq aamma taakkua assigiittanngillat ukiut kisiat ilai ingerlaannaq ilinnialersinnaasarput. Majoriaq aqqutigalugu GUX-imut qinnuteqarnikoq paasiniaavigilaarparput. Qinnuteqarnermimita suut eqqaamassallugit pisariaqarpa? Quizzinnermut allagartaq, bopælattest, karakterillu. Nunagisaq qimallugu illoqarfimmut allamut ilinniarnissaminut piareeqqanerluni. Immanngooq, soorlu siullermik atuariartoqqaarama sapileraluarnikuugakku kikiperujussuarlunga, taamaannakkut piareersimalaarpunga. Allaffimmiunngorniarnermita qanoq sivisutigisarpa? Ukiut sisamat siullermik 10-ni paasissernikuuvunga ukioq ataaseq Qaqortumi. Taavalu ukioq ataaseq praktikkerlunga. Qanormita amerlatigisoriarluni aallartartussaava? Tullissaani atuagarsoriarnissaq aggustimi pissooq Qaqortumut SK5-eriassuunga. Taava aappaagu SK6, taavalu 25-mi SK7-eriarlugu. Suummita Majoriami qinnuteqarfigineqakkajuttarpat? Majoriaq aqqutigalugu soorlu brancheqarfiit sullittarivut oqaatigeqarpara taanna ukiumi ukiumi assigiinngittartorujussuupput qinnuteqartartut. Kisianni maluginiarnikuusakka malillugit inulerusunngorniat, allaffimmiunngorniat, pisiniarfimmiunngorniat, tamakkuukkajuttarput ukiut naallugu taakkua qinnuteqarfigineqarsinnaasut. Kisianni inunnut isumaginnittunngorniarneq taanna marsip aallaqqaataani killeqartarpoq. Tassa ilinniarniaraanni periarfissarpassuit. Taamani ilissi ilinnialernissarsi eqqarsaatigilerassiuk qiviartilaartuugussi, ilissilu taamani toqqaassimaalerneq qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa taamanikkut Ilisimatusarfik aatsaat aallartilersoq. Qinnuteqarnikuuvunga ima 84-imi aallartittussaq. Taava 83-imi qinnuteqarnikuuvunga. Taamanikkullu qujanartumik tigusaanikuuvugut ilinniartunngortullu qulit missaanniilluta. Ullumi qulit missaanniilluta aallartippugut. Aap, ullumikkut immaqa 100 arlaqarpulluunniit. Naa, 600 sinneqasserpassuupput. Aap. Suu, Sofie, illimmi taamani toqqaassimaalerneq qanoq eqqaamaviuk? Taamanikkut eqqaamavara marlunnik qinnuteqarlunga. Danmarkimi najugaqarama sygeplejerskernissaa siunniukkaluarpara siullermik. Kisianni angerlarserneq peqqutigalugu ilinniarfissuarmut aamma qinnuteqarpunga. Tamaasalu tigusaaffigeriarakkit taava tassa toqqarpara ilinniarfissuaq ilinnialerfigissallugu. Aap. Dorthe, illit taamani toqqaassimaalerneq qanoq eqqaamaviuk? Uanga immaqa toqqaannikuunngilanga, immaqa eqqarsarnikuunngilanga sunatoorani. Kisianni meeraallunga aalajangernikuuvunga sygeplejerskemik atuarniarlunga. Kisianni assigiinngitsut peqqutaallutik taava sundhedsmedhjælperimik atualerpunga. Taava kingorna meeraallunga kissaatigaannarnikuugakku takorloorlunga. Sygeplejerskeq imannak ilinniartitsisoq. Taava ilinniartitsisumik aamma atuarpunga kingorna aamma assigiinngitsut peqqutaallutik tassunga saqivunga. Taava immaqa ingerlanerani eqqaalerput, naa, usimaara meeraarlunga takorluunnikuuara aamma ilinniartitsisut. Ja. Uanga nalorninikuunngilanga, taakkuupput. Aap. Unaana apeqqutikikkiartorusullugu tassa inuusuttat imaluunniit ilinniaqarnissamut toqqaassamaalertut ilisimannereertarnerat sumut ingerlarusunnerlutik taanna qanormita ingerlava? Amerlanerit ilisimannereerput. Arlaatigut nuannaartorisaqartarput, taava aamma nammineq takorluugaqartarput, imaluunniit aamma aqqutissiuusunik, meeqqat atuarfianninngaanniit aqqutissiuisut, imaluunniit allanik aqqutissiuisut aamma taakku aqqutissiuisarput, imaluunniit siunnersuisarput, sumut ilinniagaq suna imminut tulluunnerusinnaanersoq. Sofia, tassa meeqqat atuarfianni aamma tassa suliffinni misiliineq taanna aqqusaarneqartarpoq. Taanna toqqaassamaalernermik arlaatigut sunniuteqartarnerluni. Ja, tassa kaammattuisarpugut meeqqat atuarfianni, soorlu inersimasunngoruni suna suliffigerusunnerusoq sanerlugu, toqqammavigalugu taanna qinersissasut. Soorlu assersuutigiinnarlugu napparsimaveqarfimmi sulerusussimassagunik, taava misiliisarput. Taavalu tassuunakkut soorlu praktikkereersimalerlutik uteraangamik tassa malunnartarpoq inissiisimasut, soorlu uannoortuuvaa, tulluarpaa, taamatut soorlu eqqarsaatigisimasatik, soorlu nalorniunnaarnermik, tassami kinguneqartittarpaat malunnartumik. Ja. Dorthe, soorlu ilinniagaq aallartikkaluarlugu malugilersimagaanni aamma uani tulluarpallaanngilaq. Ilinniarnermut siat annaanngikkaluarlugit qasseriarluni ilinniakkamik allannguisoqarsinnaava? Inuussutissarsiutigalugu ilinniarnerit taakkunani immaqa ataatsiminngaanniit amerlanerit immaqa marluk nikittoqarsinnaavoq annaanngikkaluarlugit. Kisianni taakkuninnga amerlaneruppata taava aamma immikkut qinnuteqartoqarsinnaavoq dispensationimik. Taava ukua ingerlariaqqiffiusumik ilinniarnerit taakkununnga qaammatit 82-inut, tassa 82 klippimik taama taasarpaat, peqarpoq. Taava immaqa ilinniarnerit ingerlakkukku qaammatit 36. Taava 36 atoreerpat taava tulliit aamma taakku allat aamma atorsinnaapput suli. Ja. Taamatut ilinniakkamik aallartitsisartut tamakku malittarisassat qanormita ilisimaaritigisarpaat? Qanorpiaq nammineq inuit ataasiakkaat ilisimaaneraat imatut akiuminaatsippara, kisianni tassa paasissutissat assigiinngitsut, ilitsersuutit sullissivik nakkakiallimiipput. Taava aamma ilinniarnermut uku aqqutissiuisut siunnersortit taakku aamma paasissutissiisarput. Kisianni aamma pingaaruteqarpoq nammineq ilinniarniaraanni imminut pilluni aallartinnginnermi paasissutissanik ujartuinissaq. Ilinniarfiit ataasiakkaat nittartagaatigut, sullissivikkut, ilinniakkat immaqa ilinniarfimmi soqutigisami tassani aallartinniakkami aamma paasissutissat tamarmik piupput, nutartertuaannarput. Paasissutissarpassuupput sumi tamaani assigiinngitsuni, aamma pingaaruteqarpoq soorunami nammineq inuttut iliuuseqarnissaq. Aap. Sofia, immaqa tassa ilaqutariippassuit immaqa tamassa eqqartuleruttorpaat inuusuttunnguugummita sumut ingerlaqqissappat. Suli sammivimmi aalajangiisimanngitsoq qanoq illit siunnersorusussinnaavigit? Tassa angajoqqaat paasinartarpoq soorlu paaserusuttarpaat meeqqagut qanoq periarfissaqarpat, suut periarfissaappat. Taava ilaasa aamma paaserusuttarpaat meerarput piukkunnaateqarnerluni GU-mut aallartissalluni maannakkut. Taamatut aperisinnaasarput, aamma aperisinnaasarput soorlu qanoq iliorutta pitsaaneruva, qinnuteqarnialerutta qanoq iliussuugut, nalornisut taakkua aamma soorlu ikiortarpagut atuarfimmut saaffiginnitsillugit. Taava tassunga nalorninnginnissaanik tassami meeqqat atuarfianni, Kangillinnguup Atuarfiani aaqqissuisarpugut qaqisamik taasakkatsinnik. Taava tassani suliniutigivarput atuarfeqarfiit soorlu suliffeqarfimmut annertunerusumik attaveqaateqalissasut, soorlu atuartut paasisassarsiorlutik pulaartarput, taavalu suliffeqarfimmik aamma misiliitinneqartarput atuartut 9. klassimi maannakkut. Taavalu aamma suliffeqarfimminngaanniit atuarfitsinnut pulaartoqartarpugut paasissutissat assigiinngitsut meeqqanik tunniussiartorlutik. Taava tassani atuartuutigut piareersartarput apeqqusiorlutik paaserusutaminnik. Taavalu taakku paasisat soorlu allattorsinnaasarpaat. Taamaasillutik ukiut marluleraarluta taamatut aaqqissuinitsinni atuartut 8. klassiminngaanniit qaqisarnermini 9., 10. klassimilu qaqisaraangamik paasissutissat assigiinngitsorpassuit pisarpaat. Ilinniarfeqarfinnut pulaartarput. Suliffeqarfiit soqutigisatik ornittarpaat. Nuannaartorisaminnut pulaartoqarsinnaasarput. Taavalu immaqa aamma soorlu suliffeqanngitsumik aamma pulaartoqarsinnaasarluta soorlu suliffeqanngitsuulluni inuuneq qanoq ittuunersoq paasisaqarfiginersarpaat aamma meeqqat. Taava taamaattumik tassa qinnuteqaasiorneq, CV-liorneq tamakku piareersaatigineqartarput aamma. Taava tassa malunnartarpoq atuartut taamatut sammisaqaraangamik ilaatigut sapaatip akunnera imaluunniit ullut pingasut ingerlanerini sammisaqarsimaleraangamik nuannisartarput atuarfik qimallugu soorlu paasisassarsiorlutik. Ja. Maannakkut toqqareersimasumik takusaqalaassaagut. Tassa ilinniarfigineqarsinnaasumik tassa atuagarsornerinnaanatik aamma assassornermut tunngasortaqarput. Sanaartornermut tunngasunik ilinniaqarniaraanni, sanaartornermik ilinniarfik Sisimiuniittoq ilinniariartorfigineqarsinnaavoq, amerlasoorpassuillu qinnuteqarfigisarpaat, taakku ilaat naapippagut. Ajornerpaanga. Yes. Uku kisimi silaannaqalaarnerit annikitsut. Sanasunngorniat Sannavimmi sullisorujoorput, taakkulu ilagaat Kristeni. Meeraallinga takorloornikuugakku. Savatilinngorniarumaarlunga sanasoorlunga. Savatilit allagartaqarpunga maannakkut taava. Maannakkut sanasunngorniarlunga ingerlavunga. Titartaallattaavugut massakkut. Ruujorissat karpit peqititerlugit taava plejehjemut nooriarlugit aqerlorlugit. Atuartitsiviit ilaanniipput ruujorilerisungorniat, Runilu ruujorilerisungorniarpoq. Ruujorilerisutut misiliinikuugama Brøndumimi arbejdsmandinngorlunga. Nuannerunartinneruakku atuarnissannut ruujorilerisutut toqqarnikuugakku. Ruujorilerisungorniat, sanasunngorniat, qalipaasunngorniallu teknikkimi ilinniarfiup KTI-p immikkoortuani sanaartornermik ilinniarfimmi ilinniartarput, ukiullu qanoq ilinera apeqqutaatinnagu qinnuteqarfigineqarsinnaapput. Ukiut tamarluinnangajaviisa 160-ininngaanniit immaqa 180 tungaanut qinnuteqartuaannarpoq. Qinnuteqarfiit amerlanerpaarfigisarpaat sanasunngorniat taavalu qalipaasunngorniat ruujorilerisungorniat taakku assigikannerpaat amerlassusiisartagaat taakku 30, 40 missaanniittarput. Taakku saniatigut aatsitassalerinermik ilinniarfik maskiinanik angisuunik ingerlatsinermut sanaartornermullu attuumassuteqartunik ilinniarfigineqarsinnaavoq. Issittumi sanaartortut ilinniakkat assigiinngitsut sisamat aamma aallartinnikuuagut soorlu kuitsiviliornermut tunngatillugu qalissiarsualersuineq taavalu aamma massakkut aallartinniartussaassavagut qammaasoq imaappoq flisemurer taanna eqqarsaatigalugu taavalu aamma sanaartukkanik ingutserisut aamma taanna ilinniarfik aamma aallartissamaarparput. Rune efterskolereerluni mekanikerimut sanasumulluunniit ilinniarnissaminik pilersaaruteqarsimagaluarpoq praktikkerfissarsereersimagaluarlunilu ilinnialissagaannimi praktikkerfissaqartariaqarpoq. Taava gymnasia toqqaqqaaginnarnikuugakku. Kisianni iluaqutigivara aamma. Taanna soorlu. Takuneq. Uanga nammineq praktikkerfissarsiorninni sisamat iluatsinnikuuakka, sisamanut qinnuteqarama. Taava nammineq toqqaanikuuvunga tassani. Sanasunngornialli praktikkerfissarsisimanngitsut maani atuarfimmi skolepraktikkertinneqarsinnaasarput. Taava maani atuarfimmiinnerata nalaani ataavartumik taamatut mesterinut assigiinngitsunut sinerissami saaffiginnittaqattaartarpugut taamatut ilumut imaattorsinnaanerat praktikkilersinnaanerani. Aana, makkara. Juuserfi. Atualerpugut praktikkerfeqanngitsoq. Ikiorlugu praktikkerfissaannut nassaarnikuuvunga. Nassaarnikuuvugut maannakkut sannassusumi praktikkerput Ilulissani. Fartatut oqarpoq sumiiffinni sanaartorfiulluartuni praktikkerfissaqarluarsinnaagaluartoq soorlu Nuuk assersuutigalugu. Amerlasoorparujussuit taqqavani ilinniarfissarsisinnaagutsoraluarput kisianni tassa taava allamik aporfeqarpugut tassalu kollegiaqarneq. Imaappoq ilinniartunngussaguni nunaqarfimminngaanniit allaminngaanniit aggissagunik sappinngitsumik aamma kollegiassaartariaqarami. Tassa aporfiit aamma tamakku ilagaat. Assassorneq nuannarigussiuk KTI-mut qinnuteqarsinnaavusi, atuarfik nuannersuarpoq. Atuaqatigiipparujuuvugut. Nauna. KTI-mi ilinniartut peqataasut ilinniartitsisuallu qujanarujussuaq. Dorthe, ilinniagassarpassuit tusallattaavagut, nunatsinni periarfissanut qanoq annertutigisoq? Ilinniarfiit nunatsinniittut immaqa assigiinngitsut 130 tungaanoorput. Taassuma saniatigut aamma Qallunaat Nunaanni immaqa 189, nunani allani 21 katillugu, tassa toqqagassat immaqa 340 tungaanoorput. Ja. Taamaammat inuusuttut ilinniarisuttut imaluunniit kikkulluunniit ilinniarisuttut tamarmik takanna tamaasa pisariaqartippagut. Aap. Tassa periarfissarpassuupput. Sofia, atuartuutissi soorlu klassit angajulliit tikikkiartorneranni qanoq, suna siunnerfigisinnaanerlugu suut tulluarnerat ersarissiartortarnerluni? Tassa soqutigisatik aallaavigisarpaat pikkoriffitik taavalu aamma paasigaangamikkit suut piumasaqaataanersut ilinniarfeqarfinnut assigiinngitsunut soqutigisartik aallaavigalugu karakteriminnik qaffassaanissartik imaluunniit fagit aalajangersimasut sukataarfiginissaannut periarfissaqartarput paasereersimaleraangamikkit suut piumasaqaataanersut. Tassa 8. klassiminngaanniit aallartittarput piumasaqaatinik misissuillutik, periarfissanik ujartuillutik. Ilinniartittarpugut soorlu efterskolissagaanni qanoq efterskolernissamut qanoq iliortoqarsinnaava, qanoq periarfissaq ujarneqarsinnaappat. Oqaatsinik nunani allani ilinniariartussagaanni aamma taamatut suut periarfissaanersut ujartuiffigisarpaat. Taava tassa imatut ilinniartinniartarpagut, uanga suut pisariaqartippakka atuartutut. Suna nuannerunartippara. Atuartut ilaasa pisariaqartittarpaat ukioq ataaseq atuanngiffeqarnissartik. Immaqa suleqqaarlutik, katerserusullutik. Ilaasa piareersimaffigisarpaat GU-rnissartik. Ilaasalu soorlu qangali aalajangiussimareertarpaat sunngorusunnerlutik. Taamaattumik tassa suliniutigut assigiinngitsut, taakkua tassa nalornivallaannginnissamik kinguneqartartut takusinnaasarparput. Aap. Dorthe, eqqaatsiarpat periarfissarparujussuit ilinniarnissamut. Ilinniagaq imminut tulluartoq sunaanersoq qanormita qulakkeerniarneqarsinnaava? Immaqa Sofia oqaatigisaatut ila. Aap. Nalornigaanni taava oqaloqateqarluni. Taava marluulluni immaqa oqaloqatigisarlu soqutigisaq aallaavigalugu, takorluukkat aallaavigalugu imminut taakku ilinniagassarparujuit assigiinngitsut, immaqa ilinniarfippassuit assigiinngitsut aamma ilisaritinneqarsinnaapput, suut qanoq imaqarpat. Inuulerisunngorniaq qanoq imaqarpa, inuulerisunngorniup iluani periarfissat assigiinngitsuupput aamma. Taakkunani sunamita tulluarnerusinnaava. Sanasunngorniat, ruujoralerisunngorniat, ingerlariaqqiffiusumik ilinniarfiit, nakorsanngorniat, imaluunniit takorluukkat ungasippat avannut suli ilisimatusarnermik aamma pulasoqarsinnaavoq. Taava tassa ilinniakkat sivisussusaa annikitsuminngaanniit ukiunut arlalinnut ilinniagassat periarfissaapput tamarmik. Aap. Ilinniakkat sorliimmita soqutigineqarnerusarpat? Assigiinngillat immaqa inuuniutigut, qanormaa, inuussutissarsiutigut ilinniakkat iluanni, inuulerinerup iluani, peqqinnissaqarfiup iluani, inunnut isumaginninneqarfiup iluani, perorsaasunngorniap iluani, imaanngilaq tassa soorlu perorsaasoq ataaseq. Soorlu ilinniagaq. Taava assigiinngitsunik aamma agguataarneqarpoq. Immaqa ikorfartortininngaanniit ikiortinut, perorsaasunut, aamma taamatut napparsimmaveqarfiup iluani. Kisianni soorlu arnat qinnuteqartartut, ilinniakkat aamma aallartitsisut takorlooriaraanni, immaqa ilinniartitsisunngorniat amerlanerpaavik qinnuteqarfigineqartarput. Taava angutini soorlu aatsaannguaq takutitaat sanasunngorniat taakkua soqutigineqarnerpaajupput. Kisianni taava perorsaanerup iluani imaluunniit peqqinnissaqarfiup iluani aamma nammineq qinnuteqartartut amerlasinnaasarput, taamaallaat aamma ilaatigut periarfissiisarput amerlasuut, imaluunniit aallartissinnaasut holdit amerlillugit. Taava sumiiffimmiit sumiiffimmi, sammivimmiit sammivimmi assigiinngillat. Kisianni periarfissaqaqaaq. Aap. Taava tassa taamatut ilinniagaqarnissamut qinnuteqarnermut atatillugu soorlu nammineq illoqarfiginngisamut nuuttariaqalersimassagaanni, kollegia taanna immikkut qinnutigisassaava? Immikkut qinnutigisassaavoq. Taava kollegiani pissagaanni soorlu kollegialissagaanni taava aamma soorunami piumasaqaatitaqarpoq ilinniarnermut aallartinnissamut akuersissut. Taava aamma ukiut aalajangersimasut, taava aamma soorlu lærlingiuniaraanni praktikkerfissap inimik tunisimannginnissaa periarfissaqartinnginnera imaluunniit aappaqaraanni aappaa suliffia aqqutigalugu inimik tunineqarsinnaagaanni soorlu taava taannaassaaq ila. Aap. Assigiinngitsuupput ima periarfissat ataasiinnaanngillat. Kisianni illoqarfik qimallugu illoqarfimmi allamik ilinniariartussagami aamma kollegiaqassaatit taava piumasaqaatit taakkua naammassisimassapput. Sofia, taamatut inuusuttuaqqat toqqaasamaalersut kammalaatit sussamaarnerat qanormita sunniuteqaqataasarpa, soorlu immaqa oqartoqarsinnaavoq kammaga GU-qatiginiarpara imaluunniit KTI-mukaqatiginiarpara imaluunniit sorpassuusinnaapput, kammalaatit sussamaarnerat arlaatigut sunniuteqaqataasarnerluni. Ilaatigut atuartut ataasiakkaat taanna malugisarpara pisariaqartittaraat soorlu nalunngisaqarnissartik kammalaatit soorlu toqqagaanik aamma nammineerlutik perusulertarput assigiinnik sammisaqarusullutik. Taamaasigaangami ilaatigut imminut atuartut tassami aasoorsinnaasarput imatut paasillugu soorlu immaqa taanna timersortorujuugami niviarsiaraq nammineq timersornermut soqutigisaqarnani taava efterskolerfissamik assigiimmik toqqaasimagaanni taava tassuunakkut soorlu immaqa kukkunertut ila imatut taamatut oqaatigineqarsinnaavoq immaqa nammineq imminut aallaavagivallaarsimanngikkaanni taamatut inissittoqarsinnaasarpoq kisianni tamakku tassami taamatut pisoqarsinnaasarpoq kisianni tassa sapinngisamik ilinniartittarpugut imminerminnut naalaarnissaat. Aap. Soorlu nammineq soqutigisartik aallaavigisinnaasarlugu. Kisianni immaqa aamma toqqaalluaqatigiit tassami. Imminut tulluartumik toqqaaqatigiit immaqa imminnut aamma taakku ikorfartoqatigiinnerat. Suu, taamaattunik aamma takusarpugut soorlu timersortorujuit inuusuttuaqqat tamarmik arsartartuupput taava taanna efterskole toqqarpaat arsarnermik soorlu aallussisoq. Tassa taakkua aamma iluatsittarput. Jaa. Dorthe, tassa maani qinnuteqassamaalerput, ilai marsip aallaqqaataani killeqarput, ilai kingusinnerusumik kisianni soorlu ukua marsip aallaqqaataa tikitsinnagu qinnuteqareertussat. Qaqugu taava akissutisikaassappamita? Qaqugorpiaq soorlu akissutissarneq assigiinngitsuuvoq, ilinniarfiit taakku ataasiakkaat piareersarnerit imaluunniit misissuinerit qinnuteqartup piumasaqaatit tamaasa naammassisimavai imaluunniit suut nalilersugassaapput. Assigiinngillat, imatut qanormaa akissutisineq qaammatinik immaqa nikingassinnaapput ilinniarfimmi ilinniarfimmut. Elise, illit aamma taamani ilinniartuunerit ilanngutilaarutsigu taamani soorlu ikinngutinik ingerlaqateqarneq illit ilinniartuuninni qanoq pingaaruteqartigisimava? Pingaarutilerujuuvoq aamma toqqagassat amerlannginnamik ila taamani Nuummi HF-eriartarpugut. Taava Nuummi HF-eriarluta ilinniarfissuaq imaluunniit tassa aatsaannguaq periarfissaq taasara Inuit Instituttimi ateqaqqaarnikuusoq eqqaalerpara Ilisimatusarfik taamani. Taava tassa periarfissaq taanna malersorlugu soorlu tullianimi tasuna. Aap. Taava tassa taanna ikinngutigiittut kaammattoqatigiittarneq ilinniartuunerunut nalaani qanoq naleqartigisoq? Naleqartorujuuvoq aamma ikinngutitaarnarami. Aap. Imaassinnaavoq ikinngutitoqqat qimallugit atualeraanni aamma tassani allani ikinngutitaarnartartoq. Aamma naammattuugassaavoq aamma taanna iluartartorujuuvoq. Sofie, illimmi Elisap oqaluttuaatut nutaanik ikinngutitaarneq imilli aqqusaarnikuuvoq taamatut? Tassa taamanikkut HF-i periarfissaagallarmat GU periarfissaanngikkallarmat Aasiannukarnikuuvugut HF-eriarluta. Taava paasivara tassani aallartussanngorama kammalaatiga peqatigiisussaallugu. Taava imatut sunniuteqarnikuuvoq, qimappiarneq ajorpugut taamanikkut, ilagiiginnaavippugut atuarnitsinni ilinniagassareqatigiittarluta, pisuttuaqatigiittarluta, timersoqatigiittarluta, nuannisaqatigiittarluta, tassa qimassanatik pinikuuvugut. Qanoq sunniuppa taamani atuarnermut, tassani toqqissisimaneq aamma taanna eqqarsaatigalugu? Assut nuannerpoq, angerlarserneq imatut piginngilarput taamanikkut nuannisangaaratta, inuusuttorpassuulluta kammalaatitaartorluta pigatta, Aasianniilluta, taava tassa qanoq. Aamma Ilulissat qanikkamik, tassami weekendertarpugut, timersorluta, piiaratta, inuusuttuararpassuugatta nuannisartaqaagut. Ja. Periarfissarpassuit tamassi immaqa eqqarsartilereerput. Toqqaanissamut. Qujanarujussuaq paasissutissanik taamaasillusi aamma avitseqatigisinnaagatsigut. Tassa pisartut ilaat coronamik akornuserneqareerluni maanna pisussanngorpoq. Taanna maanna eqqartussavarput, tassa Unnuk Kulturusiorfik. Ilissi tassaniilli tassa ataqatigiissaarisuuvutit. Qanormita maanna piareersimatigivisi uunga pisussamut? Piareersimasorujuuvugut taamaattorli aamma imaattoq ussattorparujuupput qanormaa aaqqissuussiniarlutik nalunaartorpassuit, taavalu nittartagakassapput ukiut marluk attorneqarnikuunnginnami Unnuk Kulturusiorfiup nittartagaa ima artorsartukassaavoq. Taava kisianni ima qilanaarpugut aamma pilersaarutit ingerlapput aamma takusinnaavara malinnaaffigalugillu kommunit tamarmik peqataaniartut. Aa. Tassa uninngasoqareernerani suliffeqarfiit aammalu soqutigisaqaqatigiit aamma tassani peqataasarmata. Peqataanissamut qanormita soqutiginnittoqartigiva? Soqutiginnittoqartorujuuvoq soorlu oqareertunga imaattoq. Nutaallu taavalu peqataasartutoqqat, taavalu peqataasartutoqqat allallu aatsaat peqataaniartut. Taava aamma sammitinniagaat paasitsiniutiginiagaat ilinniartussarsiornerit, atuakkialerinerit, qiti isiginnaartitsinerit, oqaluttuarisaanerit, sorparujuit filmiliornerit, tamakkorparujuit tamarmik qanormaa sammitinniagaanni ilaapput tamaasaluunniit taasinnaanngilakka. Aa. Suu. Tassa siornatigut unnukkuunerusoq. Unnuk Kulturusiorfik tassami ilaateqaatigivaa. Unnukkuunerusoq taanna pisarpoq. Maanna qanormita pisoqassava? Tassa maluginiarparput aamma naleqqussarluni ilaa, ullukkut ingerlasalernikuuvoq piumasaminnik aamma imaattoq. Piumasaqaatitaqannginnami nalunaaqutaq imaalippat aatsaat aallartissuusoq. Aa. Tamakkuninnga uagut oqaasissaqanngilagut tassa naleqqussarput. Taavalu aamma uagut Nunatta Atuagaateqarfiani naleqqussarnikuuvugut meeqqanut, ilaqutariinnut, nukangasunullu periarfissiiumalluta ammajaarluta, taava ullukkut taama massakkut taamaarrapput, tassa naleqqussarput, taava siulliit ammartussat Nuummi maluginiarpakka qulinut ullaakkut. Aa. Suu. Piareersarlusi qanga aallartippisi? Ima sitsi, kisianni suu, taanna eqquunneruvoq septembarimi piareersarluta aallartippugut siullermik januaari naaniariartoq, kikkut tikissanersut, kikkut aliikkusersuissanersut imaluunniit sammisaqartitsissanersut aalajangiuttareernikuullugu. Taava massakkut coronarnikooriarmat kingusinaalaarluta aallartilluta. Pisarnitsinniik. Aa. Tassa pisussarpassuit taajornissaaluunniit tamaasa immaqa eqqaamajuminaapput kisianni susoqarniarnersoq takorusukkaanni sukkummita tamanna misissorneqarsinnaava? Taava periarfissaq nittartagaq kulturnat.gl, tassani Nuummiittut taavalu sinerissamiittut ikkussuinikut namminneq pisariitsumik sananikuugatsigu qangali soorlu namminneq allaaseralugu sutitsissanerlutik tassuuna. Taava aamma takuakka Kommune Qeqertalik Avannaata Kommunia, Kommune Kujalleq. Taakkua nittartakkaminnut aamma ilisisimapput. Aamma kommuni, qanormaa. Taannaana Sisimiut Maniitsoq. Taanna Qeqqata Kommunia. Qeqqata Kommunia. Taanna aamma imaattoq. Alakkarnerlugu puiuusarpara kisianni malinnaaffiginiarsaralugit taakku alakkarpakka. Taavalu tassani alakkaasoqarsinnaanera kommunini taakkunani nittartagaanni taavalu saniatigut aamma taanna nittartagara unnuk kulturisiorfik. Aamma inuppassuit iserfigisagaat Facebook taanna aamma atorneqannguatsiarpoq. Pisussanik takoqqusaarfiit ilaattut. Suu, siammarterisut aamma takuakka susoqarnissaanut siammartereqattaarput aamma unnuk kulturisiorfik Facebookeqarpoq. Aamma taanna ineriartortitassaavoq imaluunniit nutarsagassaasoq. Aap. Erniinnannguaq uterfigeqqissavatsigit. Tassa eqqaariikkatsitut unnuk kulturisiorfik ukiut marluk uninngareerluni ukioq manna kingumut ingerlanneqartussanngorpoq. Illoqarfik naneruutinik ima ikiterlugu. Suliffeqarfiillu ima inorasaartut unnummi kulturisiortoqatigiittoqarpoq. Arfininngorpallu kulturikkut pikialaartitsisoqalerpat assiliinermik nuannarisalik Grønlandsbankimiit saaffiginneqarsimasoq saqqummersitsisussanngorpoq. Tulluusimaanngitsuunngilanga. Imatut pimooruppallaarnagu eqqarsaatigisarnikuuara assiuterpassuakka arlaannik immaqa saqqummiukkusullu. Imatut nipiliutigivallaarnikuunngilara. Nikkaluarpara taava Grønlandsbank aperigamik assut tulluusimaartorujussuuvoq. Taakku atornerusarpakka. Brunop assiliineq 2009 missaani pimoorutilerpaa. Asserpassuit. Suulli uku assilissallugit soqutigigai. Pinngortitanimut tunnganerupput. Soorlu imaattoq. Pinngortitami angalaaraangatta tamatigungalu imaattoq assiliivigisassartarpara. Imaluunniit suliffinni atatillugu angalagaangama aamma assiliivigisassartuaannanngittarpara. Silami taarsigaangat assiliisalluni nuannarisaraa. Allaaqqitsillugu ingammik nuannarinerusarpara. Ullorissat taavalu arsarnerit. Taakku annerusumik assiliinerusarpakka. Kisianni immaqa una ullorissami anartumik torrallanerpaatut taasinnaavara. Unnuk kulturisiorfik siulleq januaarillu qaammataani ukioq 2001-imi ingerlanneqaqqaarpoq. Taamanikkut Nuummi Qasigiannguani Ilulissanilu ingerlanneqarpoq. Tamatuma kingorna unnuk kulturisiorfik illoqarfinni allani ingerlanneqartalerpoq, soorlu Qaqortumi Paamiuni allanilu. Kulturisiortoqartillugu ilaatigut nammineq kajumissutsiminnik suleqataasut peqataasarput. Taakkunani ilaavoq qaammaqqusersuinermik nuannarisalik. Tassa kulturisiortoqaraangat aamma eqqarsaatigisarakku imaattoq unnukkuusarmat, unnuk ingerlanneqartarmat taava aputeqartillugu imaattoq assut ikiterinissaq soqutiginartittarakku aqqusaagami sinaani naneriiseeqanni ikiterilluni nuannarisigakku aamma taanna. Soorlu maani Qaqortup illoqarfiata qeqqani naneruuteeqat ikiterneqarsimasut takuneqarsinnaasoq. Ja, tassa taamanikkut ukua 60 noorikkammiit imaattoq takivakka imaattoq aputit niuallugu taamatut suliariarlugu naneriitilersuisut aamma taamani takivakka. Aamma imaattoq ikiortaavunga aamma taamanikkut eqqaani naneriitilersueqataallunga. Kusanartukuluugami aamma illoqarfiit qeqqat taamaasiorlugu. Arfininngorpat januaarip 21-ani unnuk kulturisiortoqalerpat Tikkili qanormita eqqarsarpa? Tassa massakkut eqqarsarnarpoq, massakkut aamma sila anerleqattaarluni pigami aputikitsuaraallunilu imaattoq eqqarsarnarteqarama assut pilerigaluarpara aputeqarluartuup Pilagissavarput nerisareersussallugu kisianni massakkut aputissaaleqisorujussuuvoq. Assitaa takullugu qanillillugu. Assiliisartumut uteqqeriarutta. Brunop assit 10.000-it 30.000-illu akornanni pigai. Assillu 40-t missaanniittut saqqummersitassani sorliimmita takorloorpai. Tassa assi torrannerusutut isigisakka saqqummiutissavakka. Grønlandsbankimi alakkaasussat immaqa nuannarissagaa isumalluarfigaara. Elise, tassa ilanngutassiami aatsaannguaq takutsiarparput Unnuk Kulturisiorfik 2001-imi. Taamani kalaallit angutit assammik arsartartut Frankrigimi VM-eruttulersut. Unnuk Kulturisiorfik siulleq pivoq. Ukiut ingerlaneranni soqutigineqarnera qanormita ingerlava? Tassa soqutigineqarnera ilikkaakkiartorneralu annertusiartuinnarpoq. Taavalu aamma peqataasartut imaat assigiinngitsitaarlutillu taavalu aamma sammisassaritinniagaat nutaaliaasorpassuupput. Soorlu qimerloorluaraanni atuaqattaarlugit sammisassat sinerissami Nuummilu tamarmi pissanganartortalerujuupput. Taavalu aamma allagarsiisoqartarpoq illoqarfinni imaat allagarsiivikkut taavalu aamma Nuummi allagarsiivinni susoqarnissaa ersilluni aammalu Nuuk Ugeavisimiillutik pisussarpassuit immikkut naqitanngorlutik. Aap. Taava tassa inoqarfiit, tassami illoqarfiit nunaqarfiillu eqqarsaatigalugit peqataasartut aamma amerliartunnguatsiarput. Suu, tassa qangali uku nunarput kaajallaasallugu peqataasalereernikut. Ilaannikkut arlaat annikinneruguni arlaannik assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarlutik ilai imaattoq saqqummeqqikkunik sukareerlutik. Soorlu tamatta taamaappugut aamma suliffeqarfiit ataasiakkaat immaqa peqatigiiffiillu. Taava massakkut takunngisatuaraara nunarput tamaat kaajallallugu susoqalaartussani Illoqqortoormiut kisianni suli paasisaqarfiginngilara. Aap. Suu. Sofie, illimmi Unnuk Kulturisiorfimmi alakkaallattaasunut ilaasarpit? Suu, tassa alakkaallattaasarpunga. Soorlu meeqqakka peqatigalugit assigiinngitsunut alakkaasarpugut. Tamatigungajak immaqa tamakkingajattarpagulluunniit unnussuarmut angalaqattaarluta. Aap. Elise, ilissima ataqatigiissaarisup alakkaasaqattaarnissamut periarfissaqartarpisi imaluunniit piffissaqartarpisi? Naa, uanga ima alakkaanerluunniit ajorpunga. Nunatta Atuagaateqarfinnianiiginnaavittarpunga kisianni aallarteqqaaratta 2001-ikkunni Katuamullu Katersortarfimmullu suliartupallattarpunga soorlu oqalugiartunut tusarnaariarlunga imaluunniit peqatigiiffiit katersortarfimmiinniartut atortussaannik pajullugit. Aap. Allagartanik allanillu. Taava massakkut ukiorpassuarni allamukarneq ajuuvippunga. Aap. Unnuk Kulturisiorfik tassa pereersimaleraangat qanormita eqqartorneqartarpa, nalilersueqatigiittoqartarpa imaluunniit qanoq ingerlasarpisi? Uagut ilutsinni soorlu Nunatta Atuagaateqarfiani tulliani qanoq iliussuugut imaluunniit suna pitsaanerulersissuarput imaluunniit qanoq ileqqolersussuugut. Taakku pisarpagut taavalu aamma nittartagaq. Taanna nittartagaq pissamaarutigisorujunngoreerparput massakkut. Aappaagu qanoq ilillunimita, qanoq ikkunimita ajunnginnerussua. Aap. Aammami nittartakkat ilaat pisoqalipallattannguatsiaramik. Taamaappoq. Sakkuilu nutartertuaannarlutik. Suu, corona pissutigalugu ukiut marluk uninngaalaaratta imaattoq. Ajornaqaaq ineriartortoqapallassimavoq. Aap. Tassa una uterfigeqqeriarutsigu ualikkut aamma aaqqissuussisoqartalernera immaqa aamma tassa taamaasilluni inuit alakkarterinerminni angumerisinnaasaat ilapput. Suu, meerartallillu, ila meerartallit ilaqutariit imaluunniit utoqqaat kikkut aamma naleqqunnerusimapasikkami ilai ullukkut, ilai unnuup ilaakkut, ilai unnunnerusukkut. Aamma agguaqatigiinnera taamatut ajunngilaq. Aap. Taamatut unnuk kulturisiorfiup ingerlanerani inuit ataatsimoortutut taanna misigisarnera qanormita oqaatigineqarsinnaava? Tassa imaattoq nuannertorujuuvoq aamma imaattoq tusarnaartut imaluunniit peqataanikkut imaluunniit aaqqissuussinikkut nalunngilaat qanoq nuannertigisoq taamatut ataatsimuualaarneq. Eqqissivilluta inussiarnisaarulluta paasisassanik soorlu suliffeqarfissui suliffiata iluanut pulakarluta imaluunniit allanik paasisassanik eqqarsalersinneqarluta unnuk kulturisiorfiulluunniit kingorna aamma uteqqiffigisinnaallugit imaluunniit oqallisigisinnaallugit. Aap, tassa unnuk kulturisiorfik tassa maanna januaarimi sapaatip akunnerata naanerata kingulliit ilaanni pivoq. Ukiup taamaasinerani pisarnera taamaaginnartussatut eqqarsaataanerluni. Suu tassa imaattoq. Ileqqut taanna allanngortinnissaanut pilersaaruteqanngilagut. Taavalu 2024-mi takkorliorsimanngikkukku 20-aniuvoq. Aap. Suu. Taava tassa aappaagumut piukkoortoqalereersimaguni, aappaagu ilaasariaqarpugut. Qanormita iliorsinnaappat? Tassa pilersaarutissanik eqqarsartoqalereersinnaavoq aamma imaattoq apuuppallaartinnagu pisussanik takoqqusaarineq nassiussinerlu iluaqutaaginnartarpoq. Aap. Tassa illit ukiorpaaluit ataqatigiissaarisunik tassani suleqataasaravit, tassani suleqataanerup suummita nuannersorisarpai? Nuannersorisarpaa takullunga uku aamma ilanngupput, uku ilanngupput soorlu ikaliartua, amerliartua, sutitsinissaat takullugit nuanneq taavalu aamma suleqatit ulapputtut allatut ulappusertaratta soorlu ulluinnarni tamatta aalajangersimasunik suliaqartarpugut soorunami taakku unitsinneq ajorpagut ingerlasarput. Kisianni saniatigut allatut suleqatigiilluni. Aamma suliffeqarfissuit allat peqatigiiffiillumi naatsorsuutigaara allatut suleqatigiinneq misilittassagaat ileqqorput qimalaarlugu. Sofie, illit eqqaatsiarpat aamma tassa alakkarteringaatsiartarlusi ukiumi ukiumut alakkartakkasi allanngullattaanikuuppat ukiut marluk ukua uninngasut eqqaassanngikkaanni? Taakkuunerusarput takusartakkagut, ornittakkagut, ilai takornariartakkagut, soorlu Namminersornerullutik Oqartussat taakku alakkartarpagut, soorlu takornariarlugu qanoq isikkoqarnersut, aamma pilliuteqalaartaramik tamakkua alutorsaatigisarpagut. Taavalu banki, Grønlandsbanki, Katuakkut, ja, Air Greenlandi, tassa taakkuunerusarput immaqa angumerisartakkagut uagut. Aap. Taakkuinnaagaluartullu immaqa nalunaaqutaq akunnialunngorpallareertarput. Taamaappoq. Tassa tassami tamakkerniarsarisaraluarpagut kisianni aamma meeqqat apeqqutaasarput qasullutillu pileraangamik. Tassa kisianni matunissaata tungaanut soorlu angalaartarpugut. Aap. Elisa, pisussap qanilliartornerani pissanganeq ilissinnut qanormita ittarpa? Pissanganartorujuusarpoq. Soorlu ullut makku ulapputtorsuuvugut imannak pikilluta imaattoq. Atuagarsueriulik normulersorlugit assakaasoqarami tamaasa. Aap. Illuartitertussaavugut pisarnitsitut inersuanngorlugu sceneliortussaagatta ima nipilersortussanut. Imaattoq Kujataani Isua Bandikkut unnukkut nipilersortussaapput taavalu ullukkut Ivana. Taavalu aamma Lana Hansenip meeqqanut sammisassaqartitsisussaalluni. Aqagunnerani immaqa pissanganeq annertunerusarnerluni imaluunniit qanoq ittarpa? Immaqa aqagu naapeqqittussaavugut ataatsimiilluta tassa qilanaarlutalu kingulliit eqqartorlugit. Sooq qanilliliivittoq aamma ulloq taanna Tamatta aalajangersimasunik akisussaaffilersorluta pisaratta aallaamasarpugut immaqa qaangiukkaangat aatsaat qaatuaqilluta. Aap. Immikkut eqqaamaniagaqarpit soorlu pisimasumik taamanimaa nuannisallaratta? Taamatut unnuk kulturerpaalussuilli aamma. Suu. Peqatigissaaqataaffiginikuugakkit. Immikkuullarissut ilagivaat 2002-mi Arctic Winter Gameseqareernerata kingorna 2003-miuusimasooq Qummoroortartut sinnersui, Qummoroortartut kummantassui arsaattarfimmi ima Qummoroortinneqaqattaarami pikkunartukullassuarmi. Taava kingorna aamma Qummoroortartut mutiunerugallarmata Qummoroortitsisarnikuuvugut massakkut naamik. Aap. Taava aamma alla nuannaralugu eqqaarusuttagara imaattoq. Kingumut qiviaraangama Nunatta Atuagaateqarfianut qaaqqunikuugatsigit imaattoq. Arnat qilaatersortartut Avanersuarmiit taavalu Tunumiit. Taava taakkua imaattukkut Miilikkalu. Aap. Taavalu atia eqqaassavara. Taakkua qilaatersorlutik nuannersorujorujummik periarlutik. Taava sumiorpaluutertik atorlugu nassuiaariarlutik. Taava qallunaanut qiviarunik tuluttut oqallorerujullutik nassuiaassapput. Taakku puiuikkiunnikuuakka taava Anda Kuitsikkut Egon Sikivakkut allarpassuillu pikkusutsitsisarneri. Aap. Nuannersorpassuit. Suu. Iluatsitsilluakuttoorniarisi. Aa, qujanaq. Kulturi alla, imaluunniit sermisaq alla, qanoq taassanerparput, maanna tikipparput, tassalu talerminneq, tuluttut armwrestlingimik taaneqartartoq. Ilulissani toqqaannartumik Messengerikkut maannakkut attaveqarfigivugut talermittartut Suulut Geisler aamma nuisanerulaartoq aatsaaginnaq Mikkel Andersen, tassa taakkua Danmarkimi pissartanngorniuttuni peqataajartussamaalerput. Suulut Mikkelilu Danmarkimi pissartanngorniunnermi qulakkeerniarlugu siullermik aningaasaliissussarsinnaaneq taanna qulakkeerniaqqaarnikuuarsi. Mikkeli, sumut killippisi? Sponsorissarsiornerput iluatsilluarpoq, tapiisoqarluarluni nuannerpoq taamani tapersersuisoqarnera. Tassa piviusunngortussanngorpoq Danmarkimi pissartanngorniuteqataanissarsi. Aappi. Aap. Mikkeli, illit sorlermi unamminermi peqataassamaarpit? Oqimaassutsi agguataartaramik taava 78 ataallunga oqimaassusilinni peqataassavunga. Aap. Suulut illimmi? Uanga oqinnermi asuki, naamik, oqimaannermi ilaassuunga tassa +105-imi qummut ilaaffigissavakka, peqataaffigissavakka. Qanoq piareersimatigivit, Suulut? Tassa piareersimasorujuuvunga. Januaarimi avataasiortuunikuugama unikkamali træniinnavittorujussuunikuugama assut sungiusarnikuuvunga siuaraluttuinnarlunga immaqa aatsaat taama piareersimatigalunga unammialerpunga. Aap. Mikkeli, illimmi qanormita piareersimatigivit? Tassa piareersimavunga, immaqa aamma una misilittagaqarfigilereernikuugatsigu siornatigullu peqataasareerluta. Tassa piareersimasutut misigisimavunga aamma. Aap. Suulut unammisassasi qanormita sakkortutigisamaaleqaat? Tassa tiimini uagut unamminerfinni aatsaat taama sakkortutigissarpasipput unammisassat, ataasiakkaat stjerniulaartut ilaasussaagami, tassa naapissagukkit sakkortulaartorujussuusoq pissanganarsinnaalluni qanoq ingerlassanersunga. Kisianni tassa isigisakka malillugit top 3-miippunga talerpimmik. Taava saama ajoquseqqanikuugama suli nalilersulaarpara ilaassanerlunga tassani. Mikkili, tassa eqqaatsiareerpat aamma siornatigut peqataasareerlusi. Tassani unammeriaatsimi misilittakkat qanormita pingaaruteqartigisarpat? Assorujussuaq peqqutaasarpoq misilittakkat ila, siornatigut peqataasareernerit, aamma aatsaat misiliinermi tupannarsinnaasarami soorlu sakkortussusaat unamminerit. Taava misilittagaqarfigereerlugit, ilikkareerlugit suut, paasipajaarlugit suut piareersassanerlugit. Taava taamatut sungiusarneq ingerlasarpoq. Aap. Suulu illit siunissaq eqqarsaatigalugu qanormita pilersaarutitit inissisimappat una Danmarkimi pissartanngorniunissaq kisianni eqqarsaatiginngikkaluarlugu? Tassa siunertaqarpunga, takorluuivunga turneringi angisuumi arlaanni medaljemik anguserusullunga, EM-ikkut soorlu takorloorsinnaavakka, kisianni taanna ungasistumut takorluugaavoq, immaqa ukiut tallimat iluanni, ukiut pingasut tallimat iluanni angorusussinnaavara. Mikkili, illimmi pilersaarutitit siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu qanormita inissisimappat? Ukioq mannamut taamaallaat pilersaarutit, una DM-i qanoq ingerlanerlunga takulaariarlugu imaassinnaavoq maajimi Europamesterskabimi pilerisussinnaasunga. Taava qanormita Danmarkimi pissartanngorniunneq naammassippat angusaqarsimassaqaasi, Suulut? Guldi soorunami, guldi. Siunertaavoq soorunalimi itsi siunertaajuaannarpoq. Kisianni ulloq tassani qanorlu piareersimatigineq, piumatigineq apeqqutaajumaarpoq. Mikkili, illimmi? Tassa takujumaarparput qanoq pisoqarumaarnersoq. Kisianni kingullermi angusarisakka DM-ertarama ajorinngilakka, neriuppunga massakkut aamma angusarissaarfiulluni aamma unammineq naammassiumaariga paasinarsissaaq. Aap, tassa februarimi unammiartortussaavusi, iluatsitsilluakuttoorniarisi, qujanarlu unnuk manna aallakaatitsinitsinni peqataasinnaagassi. Qujanaq. Taamaasilluta Illeq unnuk manna naammassivarput. Unnuk kulturisiorfik arfininngorpat ingerlanneqalerpat aamma qilanaartuutigalugu oqaatigisinnaasarput KNR Radiomi aamma TV pillugu taanna aallakaatitsivinni unnuk kulturisiorfimmi alakkarterisoqarsinnaammat ualikkut nalunaaqutaq marlunninngaanniit tallimat tungaanut, tassa 14.00-imiit 17.00 tungaanut. Illeq eqikkagaq arfininngorpat unnukkut arfineq-pingasut qeqqa aallakaatinneqarumaarpoq, taavalu Illeq nutaaq nutaanik saqqummiussassaqarluni aamma marlunngorpat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit aallakaatinneqarumaarpoq. Ilinniakkanut eqqarsaatigalugu aamma eqqaalaarsinnaavarput sullissivik Facebookeqarmat aamma tassuunaarluni paasissutissanik ujarlertoqarsinnaammat. Pulaartugut Elisa Petersen kiisalu Sofia Frederiksen, qujanarujussuaq maani pulaarsinnaagassi. Isiginnaartut unnussiorluarisi.